Ssalamu ɛlikum, axir fell-awen. Ass-agi 3 avril 2023. Mbeɛd ma iɛedda uzɣal iǧehden, yeɛni lɣaci dayen uysen, ageffur. Tura dagi zdat-neɣ ad nwali leɛca neɣ taṣebḥit-agi, atay yeswa-tt-id s udfel. Dagi d abruri. Atan ubruri. Isemmeḍ-d lḥal. Yumayen-agi neɣ 3 yyam, isemmeḍ-d lḥal, iḍewwer-d. Leɛca-nni akkin yewwet-d tarecract ugeffur lɛali. Tura atay maḍi yeswa-tt-id s udfel. Wagi d ayen inefɛen mliḥ, imi tura swaswa d lweqt kan akken kan jebbden akk yimɣan. Teḥwaǧ mliḥ aman n lqaɛa. Wagi d ayen i yellan dɣa deg umadaɣ. Akkagi ad nettwali leḥcawec akk, imɣan akken ma llan, ama d wid umadaɣ, ama d wid tfellaḥt. Agemmun. Atay dɣa dagi diɣ d wanu n ajel i d-nettwali. D imɣi ajdid. Mi tejbed akkagi lqaɛa, lmeɛna-s teḥwaǧ aman s wacu ara tejbed. Lmend n wayagi, ur ilaq ara ad tili tekkaw mliḥ lqaɛa, atay akk dagi udfel ikra imekwan. Wigi tura ad ifsi s leɛqel. Ad ifsi s leɛqel, ad yaweḍ ar iẓuran n yemɣan. D tafsut, atay ula d azzu yeǧǧuǧeg. Atni akk yemɣan ijdiden, ileqqaqen. Daymi d-neqqar ula lḥaǧa n yemɣan, lmakla, lmeɛna-s tafellaḥt. Atay akk tura dagi. Ilqaɛ ciṭuḥ udfel, ad ifsi. Akka i d-neqqar ula d imɣan nniḍen yeɛnan amɛic n yemdanen, surtout, surtout irden. Amkan-agi d amadaɣ yerɣan, atay la yettleqqiḥ. Atan ubruri. Nniɣ-d belli irden, surtout irden, niqal ḥebsen. Lɣaci ugaden ɣef tfellaḥin-nsen, mi tura, ncallah, yeɛni, aman-agi usan-d swaswa kan. Swaswa kan i wakken ad jebden, wa ad ɛemren. Dagi d imekwan dɣa n tyessawt, akka i d-nettwali leɣbar. Safi, ula d leḥcic-agi akk tyessawt. Ula d leḥcic-agi akk tyessawt ad ijbed. Lqaɛa ad tefreḥ. Ad ken-zdi lehna, ncallah. Ar timlilit nniḍen. Fi laman.